Oye oroboti naende rw'abatugutugwe rw'abachumbe bakorete emeremo ya buya, Kiaru nero. Kwanya kogenda Kiaru ase Ndindi Nyoro aria? Ndindi Nyoro I was there, nao narenge omochango, ndiri nagotebetie nkaenda narenge na Ndindi Nyoro na Alice Wahome, twarenge esukuru ya twarenge Thika Boys na esukuru nere nkoinyora nde ngotebi igo twarenge omo- Bahati arangeretie. Eeh omochango oria twarenge omonene togachanga about 60 million. Abanto bagocha epresident egatoma epiasi na 6 million. 6 million. Totari korora ebinto ebi gose. Tiga nkoerese omwana ominto. Eps Belio agacha na 6 million. Omohindi ore iga aria akareta 5 million na efamiri yabo ende ekarwa 5 million. Abana the old boys bakarwa 5 million. Diaspora bakarwa 2 million. Yaani mpaka yaani nkarora obosoku inche ekero narangetwe buna ewomen rep ya Gusii na inche at least nkararwa 30,000 ngatema. Na inche bono ninche morangerie gocha iga iga, omanyete ekero na egesangio, it depends naki o coordinateti na abanto bago. Nini nyora is my good friend, omosani one naende ninche morangerie iga nche koroncia ewine, ache nere, ache iga iga. Lakini ngekwera ndiri nyora agotang'ana ase nki gekwera agotang'ana ase bono ekero toroche na nere otang'aine ase abachumbe bonsi pi. Ndindi Nyoro is sharp. Kero gwachire ororo. Yes, nachire ororo. Ndindi Nyoro is very sharp. Tindateba abande mbari sharp, but egento naroche with Ndindi Nyoro is also free to the people. Kwarorire? Omanyete tiga ngotebi, egento nkero ekemo tokweba, nabo ogokora abanto ebinto ebinge ebinge lakini biria batagotometi. Ere iga akoenda omanya inki abanto batagete, what are the projects, what are the priorities. Ekero bagotebeti, it becomes easier mwakora nabarabwo. At the end of the day mwa succeed lakini ekero ogokora aye kwenda nabo okora na ebinto ebiya but ebi tari birobio their priority things and that is what also we need to do here what are the priority things naende naki ngotebera iga abanto baminto nonde bancha leadership ya Gusii and this is what I said even last time ekoragwa no bono CS the highest post is CS Machogu na Simba Arati we they need to come together aba bonsi Simba Arati, Onyonka, Machogu ritang'ani high level offices baikaranse batorangeri. Baria baboreti, baria bagochia koboria, bonsi pi, toratiga amang'ana a siasa, to talk about leadership. What are the issues in Gusii engima? Toikaranse tokore esa emap, esurvey Gusii engima, these are the issues. Abanto baito babwate poverty level ere iga, index ere iga, what can we really do gokinia abanto baito, how can we create employment? Omanyete kera oyomo agoetachera gochia na oyono ogoetachera gochia kera omonto ogoaka buna chieri chigwakopara gochia gochia, ase taiyo tokogenderera. At the end of the day, ensa egenderete kogenda, eclock is going round, teri koirana gochia maega. Buna ekogenda, omwaka oyomo ase twakore nawe Igo nogoteba ng'a ogusii yaito bado barai mbarache amo Yes, koreng'ana mbaracha. According to me, because nainche nomorai, onang'a noinche bandangeiri.